ngwo i yi jôô jéé ni ñem. Di nla kobol i ngén ini ni kal le hala a yé mut a nyi nyemede. Hala wee mut a nyi bilem gwéé, libak jéé, a nyi le i yom a mboñ i yé longe tole i yé béba. A nyi i yom i nlémél nye ni i yom i nlémél bé nye. A nyi le ibale bo ndi a ngwés bé njuha, a njuha bé ni bôt ba minjuha i ke bisu. I mut a nyi nyemede, to ibale ba nsima bé nye jôi, a nyi nyemede le nyen ba mpôdôl. Nseñ le mut a yi nyemede i yé le a nla timbhe i nwet a ntop bé sima nye jôi tole a nii nye. Inyu hala nyen mut a nlama ndugi yi nyemede. Jon u nok le a nek wee u nôgôl likek joñ. Ibale u nsômbôl ba bañga mut tole ntôô mut, joo sañ le u bôdôl yi wemede.